Horot, horot harvest ko ang dindo. Oh. Kaon na tagkapayas. Fresh from the tree. From the Philippines. Made in Philippines. Oh, with flower. Tamis. Tamis Oh, pas guys. kamay. Anday yun. Supportive kayo mga sisters guys. Oh. Supportive kaya akong sister. Ay, mura ko nagkamuritsing. Wala. Yung ani ning hangul kay guys ba karon pa nakakaog kapayas. Grabe ang isa. Mga unta ninyo. Yum, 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 yum. Lasang caramel.